O jagao chwng Wansa tei Tiprasa, Bangali ebong Tiprasa chwng ekdom mela mesa babe tongo. Chwng aro chwng tamo hinai bono misrito kaisa chwng bosoti chwng jotono kaisa bai kaisa millai tongo, sal phaikhe nuklai tongo, malai tongo. Kuno somoyo chini bisingo omo hai danga wngya kho. Phiyaba o je Jonotar Mosal hinmani je a page o je swimani, a potrika page o, amo belai kheno kirimani singsa chini o area o khoroksa tei khoroksa chini je Bangali bai Tiprasa no aro dorbar khlainani, danga sristi khlainani omo hai chesta khlai tongkha. Aro kusu Osuk shantipurno elakano ei je social media o je potrika o je ekta kutsat je boborito wngmani abono chwng belai chaya ebong chini Tripura Mothani pokho hoite দেবনাথ, মানিক দেবনাথ এবং রসময় দেবনাথের বাড়িতে গিয়ে আমরা মিডিয়া সহকারে নিয়ে কে বা কারা তার বাড়িতে দুষ্কৃতীরা হামলা করেছে, এটা ওনারা প্রমাণ করতে হবে, প্রমাণ দিতে হবে, আর নইলে আমরা পরবর্তীতে আমরা প্রয়োজনীয় আমরা পদক্ষেপ নেব। ধন্যবাদ। Tabukni o jorao party eba bodol dophano twimang patailaimung kokbanglaimung mangpili rok mangsi nukjagwi tongsio. Abo haino mangpili kasai phaikha 46 Surma constituency bai khobjak Salima PS ni Salka Dulosora amchaio. Jaga aritwi khoroknwi bisingo kok banglaima jagao Tipra Motha Party eba Tipra Dopha tei Bubagrani mungwi kok sitra bai hinwi media bo viral khlaijakha. Koktwmao saimankha Somarjit Debbarma tei Porimol Debnath jaga aritwi kok banglaimani phiya aro kok silchawi newspaper o swijakha Tiprasarok da sengtwi wanjwirokno amchaini rwkhlaio hinwi. Aswk simiya Tipra Motha Party Bubagrano bo kok hamya kok siljakha. Obo hai patimung wngwi tongmano kitingwino tongwi manliya kok phirokha Tipra Motha ereng ereng kok siljakmano kitingwi. Yagulo Tipra Mothani bwkhaktwi bo Salima PS o thangwi koktwma thumnai eba news paper ni saka bo kaisa FIR khlaikha tei Porimol Debnath ni mungwi bo. Emon obostha o kono hari borok yang bangmani chini yango lama bara kono borok wngkha illegal kam khai tongo, rod pod rok da rok twiya kono borok tao oro wngkoi tonglaikha. Hingke e obostha chini jati rok tamo bo jaga o bahai khe bo obostha o wngkha. Nok nukmano tabuk takha bukhuk rok nahabari bi obostha khe borok mahai khe bike rok gari rok tulaiwi bo obostha khai tong. Norok joto nugo. Borokno rod tuwi tekhonoi chuno oro bunani bagwi mohai obostha khai tongo. Iko sir, nahabari bo o bisingni nini wngkorok utu bisingo rod dajak tabuk oborok wngkowai borok obo hai khe hui tingkha. Wngkho obo hai khe illegal kam khai tongo borok. Chini uyang rogo. Obo hai khe o simna yango obtwi. Ni ukon oro borok koi jona tongo. Borok yango obo hai khe yangtwi borok iko mo yangtwi simna. Ya ADC border. Obo wngkowai borok yango wngkowai borok. Obo hai khe uko yangtwi khe wngkowai. Uko borok yang bo haramani. Uko obo khe chini jaga yango. O ayang ni wngko twi khe borok omo hai khe illegal kam khai tongo. O suja khai borok wngkowai. O yango bo obo hai khe wngkowai. Nai nai bini norok. Obo hai khe borok wngkowai wngwi tongo. Borok yango haboi chini jatini wngkono yakhe tongo. Borok yango wngkowai oro haboi kono wngwi tongo. I obostha o norok naiberi mo obostha yango wngkowai. Hingke borok mohai khe illegal kam khai tongo. Hingke chini dopha rok boda thang kulukha. Norok naiberi takha bukhuk rok. Uko mota o lama yangtwi. O lama yang wngkowai. Borok ei obostha o. Borok yango motamuti borok oro wngkok dilama. Botao joto mohai khe phul tongo. Borok nahabari. O tabuk wngkok lab kwrwi. Borok obo hai khe ya. Ta chini o jaga no wngkoi tongo. Obo hai khe dokhol khaiya. Chini jati no obo hai khe borok wngkok khai tongo. Ta police phone khaiya konoi. I obostha. Simna yangtwi kwlaima no chini jaga no borok obo hai khe hostanti khai tongo. Takha bukhuk rok. Naiberi. Chwng tam khai banchini tabuk. Abo tam khaiya chwng. O illegal kam no wngkok khainani. Mokhe yangni wngkowai, yangtwi wngkowai. Obo hai khe yang phunukha. Mo yangtwi khai wngkok khlaiwi. Borok oi obostha khe borok batpari khai tongo tabuk. Yangtwi khai. Borok nahari bwswk bang oro. Jemon o Takarjala Ramcharan Ghat o khaimani system borok choli tongo tabuk. Norok naibere takhu bukhuk rok chwng tamo khe banchina tabuk. Chwngno obo hai khe borok hostanti khe sung tongo. Tabuk hai khe chini o ha o phaiyo, Tripura ha o phaiyo borok illegal kam khai tongo. Obo hai khe borok illegal kam bohut khai tongo chini oro. Borok bango, borok auto rok, gari rok tubui borok oro bahai khe da rok, latha rok tubui borok obo hai kam khai tongo. Joto nugo. Acha, amaro, amaro uta, amaro uta. Obo hai khe wngkha tei kaisa ni jaga no borok obo hai khe iko yang twi, mo khai, mo khai wngkha ADC border do. O yang twi khai suja khe kwlaio, bongni ayango wngkha. Bongni buphang kwlai hwnwi borok mo khe phunuk tongo. Borok bango oro prai 10-15 jona wngo. Abo joto nono ta saklaio, abono norok joto share khaibere takhuk bukhuk rok. Chini Tripura rajyo bo hai khe illegal kam choli tong. Chini jati o ei obostha o choli tongo. Aswkno. আমাদের সাংবাদিক সারাংচাতি মিডিয়া বন্ধুকে আমি আমাদের আমন্ত্রণে আসার জন্য অনেক অনেক ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আজকে আমরা যে আমাদের সাংবাদিক বন্ধুকে ডেকেছি একটি কারণেই, গত 19 ফেব্রুয়ারি 2024 সোমবার একটা প্রিন্ট মিডিয়াতে একটা নিউজ বেরিয়েছে, একটা নিউজ ছাপিয়েছে। আমরা এখানে দেখতে পাই, আমি আপনাদের সামনে এই নিউজটি একটু পড়ে শোনাচ্ছি। হাস্যকর তিপ্রা মথা, প্রদ্যুৎ ও সর্বোপরি জনজাতিদের কাছে পুলিশের নিঃশর্ত আত্মসমর্পণ। নির্যাতিতদের বিচার পাইয়ে না দিয়ে দুষ্কৃতীদের সঙ্গে মীমাংসা করার বার্তা দিয়েছে পুলিশ। কারণ আরক্ষা প্রশাসনকেও তাড়া করছে প্রদ্যুৎ কিশোরের জুজু। আর তাতে অগ্নিগর্ভ হয়ে উঠেছে ধলাই জেলার কমলপুর সালেমা থানার পশ্চিম দোলছড়া গ্রাম। পুলিশ প্রশাসনের এই নোংরা মনোভাবে এক অজানা আতঙ্ক গ্রাস করছে বাঙালি অধ্যুষিত পশ্চিম দোলছড়া। অভিশপ্ত এই গ্রামটিতে বিভিন্ন সময়ে জঙ্গি হামলায় খুন হয়েছে 37 জন। এখনও এই বাঙালি অধ্যুষিত গ্রামটিতে কুনজর পড়ছে দুষ্কৃতীদের। তো আরও ওখানে আরেকটা পেজে লেখা আছে, সম্প্রতি দোলছড়া গ্রামে জনজাতি সম্প্রদায়ের দুষ্কৃতী হামলা করে তারা গ্রামবাসীদের বিস্তৃত জমি, ধান ক্ষেত, গাছ গাছালি সব হরণ করে দুষ্কৃতীরা। সংঘবদ্ধভাবে দুষ্কৃতীরা টাক্কাল নিয়ে ঝাঁপিয়ে পড়ে, গলায় ধরে টক্কাল। যদিও রক্তারক্তি হয়নি, কারণ গোটা গ্রামের লোকজন বেরিয়ে আসে। জনজাতি দুষ্কৃতীরা সরাসরি হুমকি দিয়ে জানিয়ে দেয় অতি সত্বর বাঙালিদের দোলছড়া গ্রাম ছাড়ার জন্য। স্থানীয় গ্রামবাসীদের ক্ষেত খামার এখন দখল নেবে তারা। ধারাবাহিকভাবে গ্রামের বাসিন্দা পরিমল দেবনাথ, রসময় দেবনাথ ও মানিক নাথের বাড়িতে হামলা চালিয়েছে, তাদের জমি হরণ করেছে। আতঙ্ক হয়ে উঠেছে গোটা গ্রামের লোকজন। আমার প্রশ্ন হলো, সেখানে প্রথমেই আমার প্রশ্ন হলো, পশ্চিম দোলছড়াতে এ ধরনের কোনো ঘটনাই ঘটেনি? গত 19, 17 হোক, 18 হোক, 18 তারিখ হোক ফেব্রুয়ারিতে, এই ধরনের কোনো, এখনও আমাদের পশ্চিম দোলছড়া কোনো এই ধরনের ঘটনা ঘটেনি। আমরা শুনতে পেয়েছি পূর্ব দোলছড়াতে শুভেন্দ্র দেববর্মা নামে, সেখানে একটা জমি নিয়ে, সীমানা জমি নিয়ে তাদের প্রদীপ দেবনাথের মধ্যে একটু বাক বিতণ্ডা হয়, তাদের মধ্যে একটু তর্ক বিতর্ক হয়। এটাকে নিয়ে তারা থানাতে দ্বারস্থ হয়েছে, প্রদীপ দেবনাথ, শুভেন্দ্র দেববর্মার ছেলে সমরজিৎ দেবনাথের নামে এফআইআর করা হয়েছে। তো সমরজিৎ দেবনাথের এফআইআর করা হয়েছে, পুলিশ এসেছে তার বাড়িতে। থানাতে গিয়ে এটার মোটামুটি মীমাংসা করার জন্য আমরা যাই, ওনারা যায়। এরপরে থানা ওনারা মীমাংসা করার জন্য এটা যথেষ্ট চেষ্টা করেছে। সেখানে কেন, আমার প্রশ্ন হলো এখানে, সেখানে কেন তিপ্রা মথা নাম উল্লেখ থাকবে? তাদের দুজন, তার মধ্যে তাদের জমির সীমানা নিয়ে তাদের মধ্যে তর্ক বিতর্ক হয়েছে। সেখানে তিপ্রা মথা কি দোষ করেছে? সেখানে আমরা প্রদ্যুৎ, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর নাম কেন এখানে সামিল করা হয়েছে, কেন ইয়ে করা হয়েছে? আমার প্রশ্ন হলো। আর দ্বিতীয় প্রশ্ন, দ্বিতীয় কথা হলো, মানিক দেবনাথের বাড়িতে, পরিমল দেবনাথের বাড়িতে এবং রসময় দেবনাথের বাড়িতে কে বা কারা দুষ্কৃতীরা হামলা করেছে, ওনার উপযুক্ত জবাব তারা দিতে হবে। আমরা জিজ্ঞেস করেছিলাম পরিমল দেবনাথকে, আমরা পেয়েছি, এ ধরনের কোনো ঘটনাই ঘটেনি, এ ধরনের ওনারা বলে দিয়েছে আমাদেরকে। কিন্তু প্রমাণ সহকারে আমরা জানি কে করেছে এটি, আমরা প্রমাণ সহকারে আমরা তাদেরকে জিজ্ঞেস করব। 2023 নির্বাচনের আগেও এই ধরনের তারা এখানে একটা বাঙালি এবং আমরা জনজাতির মধ্যে এই ধরনের একটা, হ্যাঁ, এই ধরনের একটা তারা চেষ্টা করেছে, মানে সন্ত্রাস করার জন্য, আতঙ্ক একটা সৃষ্টি করার জন্য পাহাড়ি বাঙালিদের মধ্যে। আমাদের এখানে একটা দৃষ্টান্ত বলা যায়, পশ্চিম দলুছড়া, আমরা কমলপুর 46 কেন্দ্রের আমরা অধিবাসী পশ্চিম দলুছড়া, এখানে আমরা এটা গর্ব করে বলতে পারি, আমরা পাহাড়ি বাঙালি এখানে সবাই মিলেমিশে আছে। কিন্তু কিছু এ ধরনের লোক আছে আমাদের গ্রামে, তারা সবসময় চেষ্টা করছে এই ধরনের ইলেকশন আসলেই, সামনে লোকসভা ইলেকশন, ইলেকশন আসলেই তারা এই ধরনের একটা আতঙ্ক সৃষ্টি করার জন্য চেষ্টা করছে। কমল দেবনাথ, মানিক দেবনাথ এবং রসময় দেবনাথের বাড়িতে গিয়ে আমরা মিডিয়া সহকারে নিয়ে কে বা কারা তারা বাড়িতে দুষ্কৃতীরা হামলা করেছে, এটা ওনারা প্রমাণ করতে হবে, প্রমাণ দিতে হবে, আর নইলে আমরা পরবর্তীতে আমরা প্রয়োজনীয় আমরা পদক্ষেপ নেব। ধন্যবাদ। Chwng nugwi mankha je thaichungo ani sigango sai thangkha chini borom gwnang Sir Mihir Debbarma je Poschim Dolusora Gram Panchayat o kaisa je ghotona wngmani aboni twiwi Jonotar Moshal hinwi kaisa tamo hinwi bono potrikani kaisa page tongo. A jagao Poschim Dolusora kando o je Salema thana aro duskritirok milwi mimangsa khaidi hinwi abo borokno sawi borokno chi chi hinkha kaisa Salema thana no, PS no, kaisa police station no chi chi hinmani abo chwng belai kheno chajakliya. Ar tei kaisa hinkha hwnkhe a jagao chini je Maharaja Pradyut Kishore Manikya, chini je Maharaja, chini Maharaja no soho khobwi dwlwi aro kok sitra khe swijak. Ar chini Tipra Motha no bo omo hai kheno belai kheno khuk sitra bai chaya bai hinjak. Abo chwng chini khugo tubunani mote ya. Ar o potrika je page abo norok bo naimanano je nainai rok, je chwng tangwi chini Tipra Motha no eba chini bubagra no hinnani kwlai kha. Khoroksa tei khoroksa borokni je jaga simnano twi borok kisu wnglai kha hino chwng to abo sahor se maya. Chwng sahorwi se maya jaga simnano twiwi je nini Pradip Debnath bai Somorjit Debbarma borokni jaga simnano twi borok kisa dorbar wnglai khna. Abono twi chwng saimaya, phiyaba o jagao chwng potrika pori nai mankha je Manik Debnath, Porimol Debnath, hwnkhe Rosomoi Debnath, borok khoroktamni mung phaijak, borokni nogo se Tipra Motha thangwi borokno atongko khlaikha phu. Tipra Motha thangwi borokno da bai takkal diye hinso borokno chwng bunani naikha, toknani naikha, bujakha, tokjakha, othocho kebo roktak tongliya hinso thwi bai kebo lahar patiliya, omo hai khe sao. Hwnkhe omo hai ghotona kunu jaga swngmani kwrwi, jodi no omo hai ghotona wngkha hwnkhe tini Salama PS bo saimankhamo. Ar Salama PS no aswk khe borok durnam khlai khe, Salama PS Tipra Motha bai miliwi duskriti. Abo belai kheno kok kotor. Kok wansa bai belai kheno kok kotor. Duskritikari rok. Chwng bai baksa se miliwi borokni je tamo hin Pradip Debnath no bono bini jagani mimangsa khlai riya. Ar o case no mimangsa khlai di hinwi bono dagio hinwi bo sawi tongkha. Belai kheno abo chwng chajakya, tei chwng abo ninda khlaio. Tei omo hai kheno tini oro Poschim Dolusora Gram Panchayat ni mungwi potrika kaisa phaikha. Poschim Dolusora simiya, Purbo Dolusora gana gini duita gram panchayat tongo, duita gaon panchayat. O jagao chwng Wansa tei Tiprasa, Bangali ebong Tiprasa chwng ekdom melamesa babe tongo. Chwng aro chwng tamo hinai bono misrito kaisa chwng bosoti, chwng jotono kaisa bai kaisa millai tongo, sal phaikhe nuklai tongo, malai tongo. Kuno somoyo chini bisingo omo hai danga wngya kho. Phiyaba o je Jonotar Moshal hinmani je a page o je swimani, a potrika page o, amo belai kheno kirimani singsa. Chini o area o khoroksa tei khoroksa chini je Bangali bai Tiprasa no aro dorbar khlainani, danga sristi khlainani omo hai chesta khlai tongkha. Aro kusu yak tongna hinwi ang kha kao, oroni je khoroktamni bumung tongnai chini Manik Debnath songni borokni yak tongo aro. Belai kheno borok, borok chaya o hinwi sijagwi tongo o para o. Ar omo hai borok chaya rok bai chwng tongnani belai no chini bagwi tong kaisa wngnai. Ar police proshashon bai kuno somoyo chini kok kwrwi kho je Porimol Debnath bai je Somorjit Debbarmani case no mimangsa khlai rwdi, abo hai rok chwng kuno somoi samani kwrwi kho. Just chwng miyani potrika page o abo ongkhoro, chwng abo nukmani pore se chwng, aboni pore se chwng sai mano borokni jaga simnani bepar. Tamni bepar omo hai khe phaikha o area o je potrika kakha bo chwng sai manya. Ar tei kaisa hwnkha hwnkhe chini Salama PS borokno chi chi hinwi kaisa dikkar janokmani. Bwskango tabuk phai tongo Lok Sabha election. Aro chwng Tipra Motha chwng belai kheno sorol suja bai chwng samung tang tongo. Ar chwng kwchang kwchang tongo. Abono nugwi je sana thangkha hinkhe oro tabuk je borokni kokni onusare chwng ma sao, Tiprasa and Bangali. Tini Bangalini bisingo kusu borok chaya tongo. Borok chayarok borok oro kaisa danga srishti khlaina naikha. Aboni bagwi chwngno, chini bubagrano hamjakya, chwngno hamjakya, aboni bagwi bo chini durnam sarwkna bagwi borok tabuk omo hai khlai rikha. Haiphano borokni potrika tisakha chini mungwi hamya kok saya durnam. Haiphano chwng abono twi chwng kiriya, ar bwskango chini election bo kaham khe wngnai, chwng election kaham khe no kainai, ar borok jeswk phano hamya sai tongthung, jephuru bo tongo hamya ni hinkhe hamya no wngnai, ar chwng kaham bai samung tangmani chini bagwi kaham no phainai, aswk no ang sao, hambai. No hambai ma rio, tai Tripura desbasi rokno ani antorik hambai, tai chobani chubai Tipra Mothani pokho hoite. Tamni bagwi hinba chwng tini Jayanti Bazar party office, Tipra Mothani party office ni pokho hoite chini tini kaisa oro chwng kaisa press meet media no ma dakhokha. Immediately chini elaka o emon ekta kisuk duskriti hinmano borok chini ei je Dolusora area, Purbo Dolusora, Poschim Dolusora, Asapurno, ei je tinta ponchayati ekta mouja o chini mo misrito gonobosoti ebong shantipurno elaka. Ei shantipurno elakano ekta binosto khainani bagwi Tripura Mothano je chajakya, Tripura Mothano naisrenai, Tiprasano je naisrenai, sampradayik borokni je bwkha sitra bai borok tini potrika o emon ekta khai otro elaka sarbik shantipurno elakano borok binosto khainani chokranto khaiwi jebabe potro potrika o borok jebabe news kaisa viral wngmani birudde chwng tini jagao ei press meet o ma achukha. Tamni bagwi hinkhe ba i shantipurno elaka o bwskango phainai Lok Sabha nirbachon. I Lok Sabha nirbachono borok otro elakano ekta pahari Bangali sampradayik ebong uskanimulok sursuri chokranto je khai tongnai, abo hai borok rokno chwng belai khe selengo. Chini mo shantipurno elaka ebong PS ni poro jebabe PS niropokkota, bo chini rajnitik ebong bibhinno samajik rokha khainai, ei borokni uporo jebabe kaisa CC hinwi jeta bini potrika o monobittik jeta prokash wngmani, abono bo chwng ninda khaio. Chwngbo shantipurno elaka chwng naio in jagao shantipurno babe somosto ongsoni tamo pahari, tamo Bangali, ba tamo BJP, tamo Tripura Motha, tamo CPM, tamo Congress, chwng jotono no ahban khaio chini shantipurno elakano bojai narwknani bagwi. Tamni bagwi hinba tini jagao kaisa osuk shantipurno elakano ei je social media o je potrika o je ekta kutsat je boborito wngmani, abono chwng belai chaya, ebong chini Tripura Mothani pokho hoite oro TWF tongo, chini 46 Surma Block Committee ni secretary, tai chini Tripura Mothani 46 Surmani Block Committee ni treasurer tongo, borom gwnang Mihir Debbarma, tai TWF nino tai kaisa tongo chini borom gwnang juk treasurer Onibala Debbarma. Chwng chini Tripura Mothani pokho hoite chwng liglak je i shantipurno elakano binosto khainani bagwi chwng obono naio, Ebong prosason bo oboni bagwi kisa uddog nathok, jehetu prosasonni bagwi ponto CC khaijak, chwng naio protetek jagani je elakabasi, chwng jotoni thanino chini pokho hoite chwng santipurno bojai narwknani bagwi chwng koio. Aswkno ani kok. Dhonnobad.